chu kan mal lhah chai hi adu ho. Le nu ma nu he, mang min len nu. Nu ma nu mang he, hotel a cha na do. Ve ho, na bonchau chungin kipa thu ka sei e. Chabi ka hai ati kit ta. Ga lo, ga lo nan. Avai ji val. Hello, welcome back, viewers ho jouse. Avelin tuni phat ga kimuto kit na tin video khat kan sem hon ding hin tin na. Tuni jong hi kei in ka um in. Jeh a hi kum jong lhung ding tan in vel ho, thing ho jong khut le lut tan na. Neo khat thing lham ima hi kan bol hon ding hin tin. Tuni thing ka lham hon in vel ka suh theng na ti jong tin ka kimanchah hon hi na. Video kan sem hon ding hin tin. Ka vetsah diu hi a tua ka thing lham bot hon chu. Kum masa lang hon kan lham video kan sem hon in na. Che na ki ho khul hai in jong hoi ta in. In jong hoi ta in a kho ta pon na ye na chi hi. Kan lham lhah hon ding hin tin. Chi le le kan nei in na chemcha. Chi a hi, kan lham ding ipi le chemcha hi, amol behseh nin hin kinol ing, hin non kei a ti ta. Ma chem kha len jo ima khon, nikum a ka lham mo hon ho, thinggo ho jong tan bo diu min na, chi neo khat hin tan bong hon ing ka ting hin koi hon leng, tu lha sunga go man de na thing len jong hi pon, kum thah lang hoi ta, nao nei lang ho le kihin ti thei de na, ye na chu tuna thing kan lham hon ding hi, chi chu video kan sem hon ding hin tin o. Mol behseh neo khat ga kinol thei ni. Tuni beh na ka to hon lo na thei ni. Sa di ji na ji na. Tuni no mo lo le thei lo. Sa ka pui do ji a. Camera ka bi a pan lo le ma. Sum mo na kan mo le. Chan dong to chan chai. Mo le mai kal mo lo cha. Ale. Sat pan to. Mai nga lo do he. Ijat bei lham vanga kum thah la ngai ngai. Tua chu guys, aphunga kong kala kan lham lhah chai hin na. Tua anoi he ding kit ne. Anoi kan he kit hon ding hin tin. Noi a chap jeng chu ahi. Thing ding a na. Lhon lhon a kan tan hon dam iti dam o. Na ve kit na te. Sa tho ve. Phal belai ti di. Ai, ka jinun, han mal de neo khat ma nong a, ol ol a. Na na toh se hen ti kit hi vo na. Tai ol ol a, i cha jing na pha he o. Chua thing hoi hilou vang ahi. Kum thah lang la hung got le khen ti le. Kisu den tol dunga ka oi ding ana. Choma ka tan de tam hilou lo ka man lou. Tan chom be ta. Tati. Jo teng ken tan na ve tang sao sa ba. Lang gal lang khu ka ga kap mo, Kipgen veng a chung lang khoi le Demmang veng hi pai pai kit tai o, lai la hi Kipgen veng. Ka ban chet noi le Kunglal veng. Nala ken kan tan tho tho de o. Tua chu kan mal lhah chai hi adu ho. Tua hi abong bong a kan tan kit han da tai o. Na koi chap jeng hon hi lian thei tho ve. Ti thei kham kham vang hi. Tua hi bong bong a kan tan han da tai. Thingpha vang hi poi o. Na ki e bo ve. Nong la got na na le ga ti a ga oi oi thei tho ve. Tul dung a o. Kan bong bong le ken ka ban lhoh doh tai. La ngai de ti da. Zel nu. La ngai de ti. Gai tua chu thing ima kan lham chai hon kan tan jou hon a ka jinu hin, puri ha lai Pisgah Hotel hin cha ga don hite tia ka pui got hi o. Tuni sun kimanchahna chu ni vet deu hen tin. Hivang ka gil long kel hi man sei sei je na hi na. Ma hi tulai nao vop ahile gil kel loi loi jeng ipi ti atam. Jingkah kan neh ka vana lai hi kei vang. Hile hotel langin kimuto kit u to. Chilai te Pisgah te hotel o mi tam de sung khu. Nasat he. Ma wala boss, boss he. Boss, boss. Ka dona kong hen hen. Ka kap le le ot. Hotel bol nu. Hotel nei nu, he u bai nu. Chule Nu Manu hi, Mangminlen nu. Nu Manu mang hi, hotel a cha na don hi o. Nu Manu. Nu Manu. La hi Pisca te hotel hi. Mang ho. La, la te chu. Hiti mitlhi puma nung lhai lut ha. Gollhang de ta. Nga, chaton loi. Nga lel ta. Kiboi cheng jeng ve. Som kipe tu leo. Tepi cha jong na koi tam sau sau jeng ham. Atupa khun chau adu. Inun puri le sabji nen ati. Sau sau jeng hon. Inun hin puri khat le chang man chang pla khat ane e. Cha to. Ken cha bou kadon e. Ole guys, tu chun cha kan don jou kit hon te, Pisgah Hotel in o. Ka in lang kong kit hon tai. Cha tu nu he. Albi ti di hi, nisa vang sa lheh nalai a. Jan lang pang nisa ahung lhum lhah vang kho vot pai kit jeng hi. Ipi hile kipa min. Tuni ka kimanchah nan video vlog kan sem an chan chu ni hisah tau tin o. Video bul a pat chaina chan ve ho, nabonchau chungin kipa thu kasei e. Chabi kahai a ti kit ta. Galo, galo nan. Avai ji val. In kalhung kit tai e. Tu chun in kalhung in kajinun hotel a chu chabi na, in chabi hin hai in aman galah kit e. Ma kasol leng e. Chabi kisan hai kit kalungdong. Hung ta kho ma, hung kit ta kho. Bihai nu hung te e, chabi hai nu. In kalhung hon tai. Khatvei din tuni kho a vlog isem u na. Thing kan lham non, kan tan non hen lang, chadon a kache na hon ho pi jong le na. Video hin sem hon kan bol hon chan chan hitan te, nabonchauvin, viewers ho, bye bye.